Molweni, igama lam ndinguPhumelela, ayifani nguBholoshe. Kwalapha eMdantsane ke mna ke ngosuka ndisuka kuCendane. Umsebenzi wam lapha ehighway ndisebenza as ibhabha, umntu ochebayo. Ucheba kumna I wouldn't say uba like ibiliphupha ucheba, uyabo. Bendifundela eLovedale ndisenza i-nursing kwi-IT, yabo, but ke I dropped out. So bengenzi into ufumaniseke uba ndimane ndifumana imisebenzi, yabo. Ndikhe ndasifana kwezinye iindawo then ndayeka ndirealize man, why not uba ndibe nee-videos like ndibukele ii-tutorials uba how to do i-fade, uyeva eli hlobo nditsho ngalo. Ndibe nee-videos uba okay ibhizinesi iranwa kanjani na, yabo. Like ndingathi ngoncedo lukaYouTube zenziwe nogalelo kakhulu apha kum, yabo, ikhontribhuyuthile kakhulu. And enye yezinto, the reason why ndaqonda okay asikwamnandi mandike ndisiakhwayarishe esi skill socheba, ndabona akho misebenzi even if like uyazama ufaka i-CV still struggle. And ke ngoku kuphinde kubekho nezinto ze-age restriction, kuye kuthi ufike i-certain age mos masuka andizukhwalifaya uba ndingasifana, yabo, mhlawumbi ngenxa ye-age. Ndithethe ndenza umzekelo, yabo. Ndiyibhabha nje ingase mhlawumbi 5 to 10 years to come ndizibone sendiqeshe abanye abantu like ndisenza umahluko ekuhlaleni, like kungachetywa qha, yabo, kungachetywa qha, kwenziwe neentloko nezinye izinto, yabo. Ii-challenges endikhe ndizifeyise, I think like sometimes like iba khona laa nto ufumaniseka uba ithi umntu omaziyo like afune ifeyva, yabo, uba okay kandiboleke imali ethile, ibe khona okay itarget yakho iyi-20, yabo, athi kandiboleke imali ethile. Then after umnike loo mali ethile umntu ongamboni nombone anqumle emveni kwegada umntu, yabo. So ke ngoku le uba mna like I would say like abantu abancinci, yabo, xa banetshansi mhlawumbi ngeholideyi umntana akhe azinike laa nto uba mama mandiye kuBrabani maan, yabo, ndenze laa nto. Then ngakubhalwe izigela ngeholideyi ndikwazi uba okay ibe khona something ezawungena, yabo. Then xa kukho something ezawungena anditsho uba laa mntana ayithathe as uba yinto azawuqhubeka nayo yocheba, qha yintoni, zikhona ezaa skills nje zifuneka zibe khona for ntoni, nxa usekoneni zikwazi ukukhupha kuloo kona leyo, yabo. So ke ngoku abantwana iskili sibalulekile ebantwaneni, yabo, because yabo ngeskill uyatya ngeskill, yabo. Apha ndifike I think it was 4 years back and ndifike kwibhabha shop ezininzi, yabo, kwayikona mabenze ndize ngalaa mini ndalithi one uba it doesn't matter uba ibhabha shop ezikhoyo zininzi nakanani na, nam ndizosebenzisa iskili sam. Ndisebenza it was one room at that time, yabo. Ndapusha kabrand ndaye ndazifumana ii-customers. And ngoku, yabo, enye yenza ndifumane ii-customers bubuntu bam. Ubuntu bam ndibusana nasentlokweni yam. Xa ufike kule environment ndisebenzela kuyo ufuna ukhululeka, isenje nomntu like aziva futhi uba akafili kabrand ba-comfortable uba bancokole because yona ndimntu outspoken, yabo, ungase kuncokole like nakuhleli wonke umntu because abantu banezitresi zawo ngosomnye ungacinga uba uhleli like umandele ukuba erelaxile apha nahlamba kona bangenje. So I have to ba like bayeke abantu bazitshilele, yabo. So ndingathi i-hospitality yam like intsohambo, yabo. Qha ke akho lula izincomo qha, yabo, but ke ndinayo i-personal nje brand ebantwini, yabo. Ndiyakwazi usebenzisana nabantu, yabo. Mhlawumbi 2026 zikhona ezinye izinto namaphupha wazo which is like kwiinto ezidibene kwayiyo ne-artist, kuyo yonke into eyenzekayo, yabo. Umnqweno wam like ku-upgreyida, yabo, from apho ndikhoyo ndi-upgreyide njani ngorekhrutha, yabo, like ndizama uphelisa laa nto i-unemployment ekuhlaleni, yabo. Unemployment mos once abantu bebe-employed liyehla mos nezinga le-crime andifani nakuqala. So ingase ke ngoku ekuhambeni kwexesha nam like mhlawumbi apha 2026 or 2027 ufumane ii-machines, yabo. I also need more space bra because sometimes good uba like ube naso ispace like esi-enough uba
ukwazi u-accommodate abanye abantu kwezinye izinto, yabo. Cause ntoni? Cause the moment uvula amathuba abanye abantu senzo ezinye izinto ziye zingenzeki, yabo, zingenzeki cause abantwana abancinci bayeka izigela like for no reasons and abazali bayabayekela, bayeka izigela, yabo. So if kuyenzeka uba maseba ndinofumana mhlawumbi enye ikhonteyina evela batsho ngayo, yabo loo container izawuba based more like kwinto ezidibene ne-art. Sisibadinga umntu othanda i-art laa way cause like I don't think abantwana abancinci bayaenkhureyijwa enough uba umntu asilandele like isakhono sakhe cause sometimes ne-environment mos, yabo, i-environment uyakwazi kwi-environment okuyo ifumaniseke uba man thina man ndiyakwazi ubhala ingoma, bekutheni wena ungayibhali ngoba bendiphaa? Phinde udibane nenye into, man ndingakwazi ubhala i-script evela mhlawumbi nditsho ngalo. Loo nto yeba like we need laa way like ii-kids sipay attention like kwi-skills zazo evela mhlawumbi nditsho ngalo. Yha cause uba ungayifumani laa content, bakhona abantu efumanise uba ndikhe ndihlale nabo bazi-artist ufumaniseke uba ndiyahlala nabo but abanazo ii-spaces nabo uba ingase esa scale asipase through i-generation elandelayo, evela mhlawumbi nditsho ngayo.